A very good morning to all of you, my dear students. How are you? I hope that you all are fine. So, students, today I'm here with you to tell you the new chapter, the new poem, which is The Lake Isle of Innisfree. So, students, this well known poem explores the poet's longing for the peace and tranquility of Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy. This poem is a lyric. So, students, let me read it for you. I will, first of all, before reading, let me tell you the name of its poet. The name of the poet is William Butler Yeats. So, student, in the exam, in the unit test, I avoided taking or asking some names of the poet. But from now onwards, in your upcoming half yearly exams, I'll be asking the name of the poets. So, be prepared and please learn the names of these poets. Okay. So, let's read. I will rise and go now, and go to Innisfree, and a small cabin built there of clay and wattles made. 9 bean rows will I have there, a hive for the honeybee, and lives alone in the bee loud glade. So here, as it says कि this poem is lyric. So यहाँ पे जो rhyming बन रही है वो क्या बन रही है? A ए बी का क्या सीन होता है? देखो, इनिस फ्री पे ख़त्म हो रहा, तो जो साउंडिंग है सेम साउंडिंग वर्ड्स में ना, इनिस फ्री एंड हनी बी आर एक्चुअली सेम साउंडिंग वर्ड्स, सो दे आर क्रिएटिंग अ काइंड ऑफ राइम. सो मैंने इस साउंडिंग वर्ड को कहा दिस इज ए. सो ये साउंडिंग वर्ड भी क्या हो गया? ए. अच्छा, यहाँ पे वेटल्स मेड की अगर हम बात करें तो वेटल्स मेड में जो मेड है, जिस साउंड से फिनिश हो रहा है मेड, उसी साउंड से ग्लेड फिनिश हो रहा है. करेक्ट. तो यहाँ पे जो राइमिंग स्कीम वो क्या है? बी बी है. Correct? Sure. So, as I read it, so let me tell you the exact meaning. So, first of all, I would like to tell you some important meanings. So, students, what do you mean by clay? Clay means mitti, means soil. What do you mean by glade? Glade means a path in a forest. Okay. And you can see hive, HIVE. So hive means honeycomb. honeycomb means जहाँ पे मधुमक्खी का छत्ता रहता है. रोज तो सिंपल सी लाइन होती, कतारें होती हैं. एक न्यू वर्ड है इसमें वैटल्स. वैटल्स मीन्स फेंसिंग करना, यानी किसी के घर के बाहर अगर आपने कोई बाउंड्री करनी है, या कहीं कोई अगर कोई ज़मीन परचेज करता है तो उसकी बाउंड्री करता है, तो बाउंड्री करना इज़ कॉल्ड फेंसिंग करना. क्लियर? लॉन्ग ड्यू लाउड ड्यू टू हनी बी साउंड मीन्स ये जो मधुमक्खियों की आवाज़ तेज़ तेज़ होती है उसी आवाज़ की बात हो रही है. क्लियर? सो लेट मी टेल यू द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ द फर्स्ट स्टैंजा. Here, the author Williams wants to say that one day I will get up and I will definitely go to this Innisfree, this island of like this isle of Innisfree. Innisfree is a place, and having going there, like after going there, I will collect the clay and the fences, and I'll make a kind of a boundary out there. Okay, and I'll make a small cabin for myself as well, where I'll keep taking rest, and also I'll make, like here the author wants to say that he'll make some kind of honeycomb over there, where there will be a loud voice and loud sound of honeybees. Okay, means here he wants to say that he'll be in the piece, and that piece will have only one sound. That sound will be of honeybees. Okay, and the question is why this poet wants to do so, because he has spent his childhood right there. Okay, in the next stanzas you'll definitely get to know about these situations. Okay, so overall he wants to go somewhere out there, like in the Innisfree, and he wants to live there alone, and for living there he's well prepared to create a kind of a cabin, a kind of fencing, where he can rest and he can sustain his life. Okay, live his life. Now reading the second stanza. And I shall have some peace there,
and I shall have some peace there, for peace comes dropping slow, dropping from the veils of the morning to where the cricket sings. Their midnights all a glimmer, and soon noon a purple glow, and evenings full of the linnet's wings. So, students, here again we can see the same rhyming scheme. Slow and glow are same sounding words, मीन्स दे आर राइमिंग वर्ड्स. तो यहाँ पे जो पैटर्न है वो ए और ए का पैटर्न आ रहा है. सिंग्स की बात करें तो सिंग्स और विंग्स का सेम साउंडिंग है, तो यहाँ पे पैटर्न बी और बी का आ रहा है. सो द एग्जैक्ट पैटर्न इज ए बी का पैटर्न चला आ रहा है. करेक्ट. यहाँ भी इसके पहले भी ए बी का राइमिंग स्कीम था. सो अगेन इसके लिए भी कुछ जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, आई वुड लाइक टू टेल यू द मीनिंग ऑफ दोज इंपॉर्टेंट वर्ड्स सो दैट यू ऑल मे बी एबल टू अंडरस्टैंड. Let's say that wheels means घूंघट, visor a covering means a closing, something जो आपको हाइड करे. ठीक है, घूंघट काइंड ऑफ. क्रिकेट मीन्स अ स्मॉल, बेसिकली वो क्रिकेट वो खेलने वाला क्रिकेट नहीं है, ये क्रिकेट है आपका झींगूर जो होता है जो रात में चमकता है, उसकी बात हो रही है. ठीक है. ग्लिमर शाइन मीन्स जो चमकीली सा जो चमक सी होती है, जो बिल्कुल शाइनिंग सा होता है, उसी की बात हो रही है. पर्पल ग्लो मीन्स डीप रेड शाइन, deep red shine. Okay. Linnet means a kind of bird, a प्रकार का पक्षी. You can understand ना कि एक प्रकार की पक्षी होगी linnet. Clear? So let me brief you the exact meaning. So here the author William is hoping for a kind of peace over there, where he'll be taking rest under the wheels in the morning, and the sound of the insect named cricket will be there. So here you can understand that in first stanza it is talking about the sound of honeybees, and in the second stanza it is talking about the sound of crickets, means those झींगूर्स की बात हो रही है. And there will I see the kind of those shining crickets. मैंने कहा ना अंधेरे में वो चमकते हैं, and they shine till afternoon, and in the evening the birds will be flying. birds यहाँ किस bird की बात हो रही है? linnet bird की बात हो रही है. And that will be full of joy and full of happiness. So here by reading these two stanzas, students, you all may be able to understand that the poet is focusing only on two things: peace, sound, and natural beauty. This natural beauty of bird, because bird is also natural thing. So natural beauty of insects, natural beauty of honeycombs, honeybees, and natural beauty of the atmosphere were there. Okay. So this was all about the second stanza. Now moving forward, if I read third stanza for you: I will arise and go now, for always night and day. I hear the lake water lapping with low sounds by the shore, while I stand on the roadway or on the pavement's grey. I hear it in the deep heart's core. Clear? I heard it. I hear it in the deep heart's core. So here, if I again check the rhyming scheme, then देखिएगा अच्छे ध्यान से, डे एंड ग्रे, शोर एंड खोर. तो यहाँ पे सेम साउंडिंग वर्ड्स हैं, तो हमने ए और ए का नेमिंग कर दिया और बी एंड बी का नेमिंग कर दिया. तो राइमिंग स्कीम इस पूरे के पूरे स्टैंजास, पूरे पोएम की क्या है, स्टैंजा 1, स्टैंजा 2, स्टैंजा 3 की वो राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी ए बी ए बी. क्लियर? ओके. So again in the same way I'll give you some important meanings such as lapping. Lapping means here, यहाँ पे देखो lapping करने का मतलब क्या होता तो खैर वो आपका बिल्कुल एकदम पकड़ के रख लेना किसी भी चीज़ को, बट यहाँ पे टच करने की बात हो रही है. क्लियर? शोर का मतलब होता है जो नदी का किनारा होता है, उसको शोर कहते हैं, यानी ब्रिंक ऑफ द आइलैंड और ब्रिंक ऑफ दैट सी. पेवमेंट्स जो बेसिकली रास्ता बना होता है रास्तों में चलने के लिए, उसको पेवमेंट्स कहते हैं, पैदल चलने का जो रास्ता होता है. ग्रे मीन्स ब्राउन, बेसिकली कलर है. ठीक है. कोर मीन्स सेंट्रल पार्ट की बात हो रही है. क्लियर? सो लेट मी ब्रीफ विद एग्जैक्ट मीनिंग. सो हियर द ऑथर विलियम बटलर ईव्स सेज कि one day I'll get up, I'll go and
because here the author is longing for going there in the Isle of Innisfree, because he says that I will rise means I will get up and I'll go, because every day and night I listen. I listen to the sounds of these water of lakes, this lake water, and these sounds are very pleasure. Like these sounds provide a kind of a pleasure in his ears, and he always listen. Like he always hears to these sounds of these lake waters and all that happens that happen to be on the seashore. And every night when he goes out of the home and he sees the darkness, the gray color of the sky, and he really want to feel that particular moment. So basically यहाँ पे तो कुछ थोड़ा सा अटैचमेंट सी बात हो रही है, मैं आपको बिल्कुल एक कॉमन लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँ। सो बेसिकली यहाँ पे इसके पहले की जो स्टैंजा में बात हो रही थी, वो स्टैंजा में बात हो रही थी बर्ड्स के साउंड की, या बर्ड्स की ब्यूटी की, या इंसेक्ट्स की ब्यूटी की। अब यहाँ पे जो बात हो रही है वो बात हो रही है वाटर की ब्यूटी की, बिकॉज ही इज़ अ फॉन्ड ऑफ दैट साउंड ऑफ लेक वाटर. So that's why one day he'll go and he'll arise and he'll definitely go there. So ये अपने बेसिकली अपने लाइफ की बात बता रहे हैं कि मैं ऐसे जाना चाहता हूँ, ऐसे रहना चाहता हूँ, बिकॉज अगेन स्टोरी यहीं पे बिकॉज रिवॉल्व करी, बिकॉज दैट प्लेस हैज़ बीन इट्स हिज द ऑथर्स childhood days. Okay, like he has spent his childhood days in that place of Isle of Innisfree. So this was all about this poem, my dear students. Please enjoy the poem and try to understand the rhyming scheme part, that AB and AB. Clear? Tomorrow I'll give you some homework regarding the same and you have to answer those questions. First of all, you have to go through it. And moreover, students, like in your half yearly exam and in your 10th board as well, you will be getting questions based on extracts, extracts, extracts. So what are extracts, students? Like these extracts will be from your book only, that these extracts will not be the unseen kind of. You may have come across, like you must have come across these extracts, because these are the parts of your book. Okay, and like some sort of small paragraph or some stanza of a poem, and from that stanza you have to infer the meaning, and based on those meanings there will be some questions and you have to answer those questions. Clear? So this part of extracts will also be there, so that's why आपको इसलिए मैंने इस बार स्टैंजा करके पढ़ाया, क्योंकि स्टैंजा भी एज इट इज़ यहाँ पे उठा करके मैं हाफ ईयरली में दे सकता हूँ, एंड ये बोर्ड में भी आता ही आता है 10th के. ठीक है? So I hope that my point is clear and you all are able to understand this poem. So thanks a lot for the thanks a lot, students. That's all for the day.